fosi o loto I le fono a malo so. Ai mai u fafina u ai sina fale tonu. Whanoa le loto. Ai mai u te na tonu mai pe ai le fono. Oi, tonu mai pe ane soni e wa e afu ma le toto. Ai o e masilo whanga I atu mua mapule ono. Whanoa le loto. Ai mai u te na tonu mai pe ai le fono. Ai mai ua te na tonu mai pe ai le fono. Oi, tonu mai pe anel soni e wa e afu ma le toto. Ai o e masilo whanga I atu mua pule ono. Whanoa le loto. Ai mai ua te na tonu mai pe ai le fono. I tangi tangi whano. Whai pule mama le toa. Watia I Samoa. Ia tuipala New Zealand. Ia mua. Mua pe ia whanu ma le auta mai suswea mua. I tangi tangi whano. Whai pule mama le toa. Watia I Samoa. Ia tuipala New Zealand. Toi mua. Mua pe ia whalu ma le auta mai suswea mua.
O le ua mai ai le tapenanga fo'i a le komiti o le tuto tasi mo le whasalalawina atu le tunu. Ia ai atonu o le awanoa le nei mo ni fisiri matari o le ua maua i le tātou Feiloaiga. Malo soifua. Momo atu se fisiri patalu patu fo'i lau Afioga malo ia o panifo ai ole payasu le utuna ia tu se papena o mai ele fainga palu tona malo Australia ia le otu la mai ai fo'i ia Anthony Albanese ia paiona e sa mo ni Apia fo'i e on tu la mai e suna fo'i fainga malo tata ia malo ia male va fo'i au Samoa Australia Ia a whapea mai po ani a whianga pese me foi le e se tūlanga whaale tonu. Ai o le mei o whainga pālota ma whisui inga o whainga malo me masani. O le vainga ala le tātou malo o i lava le malo e tūlai mai. Ia o le malo na e whaawawai a tātou whisota inga ma ngā luenga whaiwhai pēa ma Australia. O le maitawina fo'i i nisi o whaamaumaunga o lo au mai. E le o tele ni tu e ono whaapole nai tātou i le swinga o le malo i se vainga fo'i a le whainga malo o le a Palemia. I se si tu e maitawina o le Palemia o le Labour i alatu whaalinga i a wau mai. E te rea le swinga o whenga whaavai Australia i mea tau swinga o le tau.
mai o te lua e tau la lata mai e loa I mau o lo tau ave lava e atu motu o le Pasifika. Mai o te loa sesi tūlanga lea tāua mo le ngata mo Samoa e mo tātou I tūlangi. O te vai atu fo'i o lo ave pea I le whaamuamua Australia I le tātou I tūlangi. I tūlanga o le atinae. Ia ma le whaawawina pea o whainga pāanga masani. Ia atonu la o le alava sa matai tuina ia le tāpena ina fo il whainga pālota leo tātou pāanga o ilea. Ia ma eu fo ia le mana ia o le whisolo ingo whainga malu. Pe o sifulta si le po le na mawai whaiunga ia ua saunua mai fo ia le sa avea Tamaitai ia ma ona whaalia ua talia le finangalo le tunu. Ua avela na whaamalo I le vaenga whaupwhai ma le Tamaitai ua tūlai mai le leipa. Ia, whapena fo ia le tali fo I tau a le Tamaitai fo. Ia, fo ia langona fo ia la tau le nganga whaafitai e tūsai fo I ma le tau aveina o le malo e le pūrenga taluai. Ia, mana ia pe fōringa mai e sosoa le si aso suil malo. Mana ia tere. E la su ki malo pe a fo tatu palo te la tu sa. Ia pe asina e sesen. O le tuai ona whaelo mai fo e leisi tu a malo. Ia ae. Whapenano uru whale atu leisi tu a mana malo. Mo te mo kalasi manino mala mala. Ioi. Ai ore mea o mea lava I tutupu. Ma tātou mata I tu. Ia le sa moli mawina ia le fisuia inga maari o le whenga pāluta fo I Australia ia. Ia tonu fo I wa masani la tau fisuia inga a pe o tātou ia. Whaisina umi le ese fisuia inga. No fiawa le tūlanga lava le wai saunua le pisuia inga o painga malo. Ia, o tai au e ato ai le tau sanga talu ona whatau toa I fo I le vaenga whautawhai o le whatutua le atua Samoa watas. Ia, le fo I sa te le fo ia ni vaenga sa tūlai mai ai. Ia, just your reflection on that day. What were you thinking of? Looking on a year after, what has changed? Ia, sa o le aso atae o ato ai le tausanga. O le aso voi le na whaatulanga I na whaatula fono. Te tau ai ona tau Afia I le Palemia. Ia, o le whaamoemoe ngā sa turi loa I le la tausanga o le mawhai ona whaatau nuu le na whaamoemoe. Ia, tātou manatua I whetuna ingo polo inga. Foi le tūsai fo I mawhai unga le whaamsinonga. Ia, o le mato o atu I le nata e au, foi le o le tūlanga whaingata ua le mawhai ona whaatau nuu I le whaamoemoe. Ia, sai ai lava I le manatu e au pea ona tāpena pena po o pe atu lai mai si tūlanga whapea. Ia, o le mela na mato soromuli mai ai loa to e whaatūlanga le porkalame le lava na whaatino ai le whaatautonga I le afiafi lava le na ai le uma le asorufu wha o lea na whaatūlanga mai le tūlafono e pe o le tūwale na sa fia tuliloa ina ia whaamalia ina le tūlafono o le watau au fia I le Palemia. Ia, tātou mantua fo na abe fo na mta upu I le whaamasinonga. Ia, ona whai e lo leo le whai unga muri alea na mwhai e lo na whasuia I le tātou whainga malo ia iulai. Ina ua whapea mai le whaamsinonga, ua whaamaunia I le whaatautonga sa whai. I luma o le mautafono I lalo le whare ie. I le afiafi leo le asorufu wha, o le tausanga wa mwai. Ia, o mai ufoi le alofa o le atua, ua aulia mai tausanga fau. Ia mai se o le tausanga o lo whailonga I le tātou o no sifuru tausanga.
Ia, o le ono sefulu tausaga foʻi tauna taʻu mai ua matua foʻi ia le tatou faiga malo mai a faapea e iai se ata po se aʻoaʻoga na faataatia mai le la tausaga. Ia, o lea lava na mafai ona tatou faamaliaina ia fuafuaga na faataatia mai e toʻiina i le tatou tulafono faavae e ui sa luta foʻi ia le ala ae na iʻu lava i le mea na faataatia mai i lalo o tatou tulafono faavae. Ia e lagona ai lava le agaga faafetai o se aso tāua foʻi lea i le tala faasolopito o le vaega faaupufai o le fast. Ia, o lea ua atoa ai ia le tausaga na fai ai le faatautoga. Yung famonmon nila le o po malai fo in tao pule le 10% ni le mo mai a tu fa tau tong o ina tong fo ito mai tai o lo oi anga ba ai ila no 10% ni lo fio le vo fa ia le finangalo le minista tupe ya wa mai fo il finangalo lai tu le vai ala ofsili lo fio nga pe le o ye se fo nga fa nga malo ina ia toi lo tu la fo no le o 10% na ia awani toi tu la i mai ni fete na inga awan sa maningai lu o te manatu se me tau na fai e tere lava tūlanga na tūla i mai le vaenga leo le tūlafon whawai hoi lea mo sui Tamaitai. Ia te au lava ia e ave lava le whata ua i le anganga na whai e le tūlafono. Ina ia whaamauti noa le iai o sui Tamaitai te tonu le mautafono Samoa. Ai o le ana mo le mauma tātou foi le whawhitauli na tūla i mai whawhisiringi ai foi le whamisinonga po le ale whawinga ina o le 10% pe whawheo na taunu i le 10%. A o lesi taunu onga na tūla i mai. Ona o whainu mera whaupopo. Le na mawai le tūlanga foi le o numero tutusa. Ai i le whaatūlanga ina lava i o i tūmalo i le 5 tasi o numera le tutusa. E whaamauti no ai le tupu o le mea lea a ua avea la ia inga o le tūlafono lea. Mo ava no Tamaitai. Ua tupu ai le mea lea. O se mea la e te tau ona mawhauwhau iai. O te ilo foi. Sa langa ai foi manatu i le taimi na au mai ai le tūlafono lea. I le mea lava lea o le ale whai tau au whai o na fua e te tau ona iai te tonu o le mautafono Samoa. A fua fo i whale mawhauwhau a whatusa i ele tātou palemene ma isi palemene o isi atunu. E ise whai tau e matua i ova lava i le representation. Fo i leo tātou nei Samoa pā fua o Samoa o se atunu lai titi. Lua se lau afe pea le tau au whai le wa i le tātou. E la le whaafisiri na o le ale numera tāla whea ngai. Ia ai mai se foi. O le e fua foi le tau e whaalu i pūlenga. I le tele po le lai titi o le whai numera foi le o sui o le tunu. O le tulafono na le o Tamaitai i le whaavai mai. I le taimile na o la e whaasifulu iwa i a whaipule. Na i le o le aia inga i le fuale o le 5 to a 5 o Tamaitai. E ono i eise whaupoponga i tutono o le mauta o whainu mera o na fua. E o lava i le 5 sifulwha. Pea whapea o le aia se Tamaitai o mawhai o na ufale mai. Po ile malo mai i finaunga o le whainga pāno tolona winga. A whaamalia ina le tūlafono ua whaupopo na fua e 5. Ia no o iloa lea i se taunu unga i le 5 sifulwha. Ia o le whisita inga o se whainu mera fo e le o whaavai na i lunga i tūmalo. Sa iei fo i le whaafisili o te manatua lava i le nā taimi. Ia, ma o lea la na iei fo i le si manatu. A whaapea
o le fast food wiva le whainu mera o sui e te tauna i te tonu o le mauta. Pere te taula na whai taua i te tonu o le fast food wiva lea. Ia sui Tamaitai. Ia aua ne i toi whaupopoina ia le whainu mera o na foa. Ia au te iroa, e le whaingo fia i le mea lana. O te iroa o le awala fo ila le na whaatino mai e ia le tu la fono le ua lua paia inga le ua whaunga ai. E pei e whawhainga tā. O na tau momono atu ia Tamaitai. I tu tonu o le whainu mera le o le fast food wiva. Ia le ua 5 tasi nei awa na i suinga foi le o le whaupoponga o sui o nisi o i tu malo. Ia o te loa foi. E whainga tā foi la le pe fast food wiva pe 5 tasi ina pe. Pe whawheo na whaamautu ina pele anga na whaavai ai. Ai ia whai i se whainga. Foi le whaatulanga le whaalitu la whanu. Ia ma whaamali e ina ia vaenga ese foi le e ono whelautoa i ono se fuafanga. E ia la le mau le momoli mai. Whaape whailonga tangata. Ia le whainga lea. O le upu whaapelitania le whaamatala ina ia whainga ia. O special measures, o whainga whaapitoa. O whainga la whaapitoa, i le anganga lea, e fo e tuni loa i le whaamauti noa o le iai o sui Tamaitai. Ona, o lo iai le mau, e iai winga whailonga tangata, o lo iai o le tātou society, le tau mia ai lava le hawa noa Tamaitai. Ma o le mafuanga le nā, e le nā o Samoa, au isi fo ia tunu, ua whai ai whainga whaapitoa. Ia ona o le ua talia e ia winga ma mio ia i tu tonu o pulenga ma society e tau mia ai lapa ia Tamaitai pela ua talia ai se vainga foi le e tauana whainga whaapitoa e whaamauti no ai le sawa tua Tamaitai i tu tonu o upufai. Ia o whainga malo foi le i lalo malo au whaatasi, lalo le UN. Foi le i mata upu lava tau tina ma Tamaitai. Mo ai e inga la i le ofi atu Tamaitai i tu tonu o pulenga esese, e le na o malo. E eise fua o lo au mai e whapea, ia le i titi fo le 30%. Tamaitai e te tauna i tu tonu o pulenga esese. Ia a fua la i le nā fua a le lalulangi, foi le i malo au whaatasi. Ia masia tātou 10% e le iai. Ia a tonu e le asa whai e le upu foi le o le peise se fola. Ia le mata upu lea foi le o le 5%. Ia le pa ui foi lalo. A le alu ia i lunga. Ia e te le lava le avanua i le tūlanga whapena. Muli, ai tuturia Tamaitai Palemia. Muli no Afioga o le intertalk le vao malo tātou mame mika Samoa Afioga. Ona ua mafua na fesili ona le na whaalau i loa le tāo ki tātou konsula fo'i uno oi i le motutoa oi. I le nau ta inga le na ia tamawhai wei le pe mita le Feiloaiga i le vao o nei. Ole ase Ia, ole mea, sa e ale whaamoe le mātou pale mai. O le sia whaamoa o le whaamautu lea o tātou malienga foi le whaavao malo ma tātou uso i Amerika Samoa. Ia, whaataltal noa foi la ma le whionga i le kovana ma le la foi i tū. Ia sa e foi la tau nganga wa e le whapea foi e fo le asa ia Feiloaiga sa masani ona fai. Ia na fai ai ale o matou tala ia ma tapena foi ia ni manatu foi le e momoli atu ia latou ia momoli mai foi. Ia awa vea lava ia le COVID.
ua taofia ai le mafai ona femālagaʻi foi lea mafai se fesilafaʻiga foi lea i mataupu ia nai ai le faamoemoe e pei o le fuʻa o tutuila ia aperila pe sa faapea foi le amata ia se faatalatalanoaga i luga o tusitusiga foi le vaomālo e lua ai faatino se feiloaiga i le malaga atu o tatou tutuila ia e peitaʻi ua foi le ua pesi itua ia le faamaʻi tutuila ia ua taofia foi la lana faamoemoe a le agaga ia e toe fiatuli loa lava ia tatou mafutaga sa masani na sauai ia ma faamalusia i tu ia e peia taʻua foi le faafaigofia le feoaʻi o tatou malaga atu ma le malaga mai foi a latou.